Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anaan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. No kasta, natulagan ti kasaryo ka ni Estong? Wanil niya. Sigurado ka din nga iso ti kayat mo apakiasawaan? Uray no inauna iti 10 at tawen ngamsi ka? Sure na sure kan kwa na. Ngamin, iti may sa atawan a panagayan ayat mi. Nakitak no kasano ti kinapudno ti panagayat na kanya. Nasaya at mat nga rod. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ken, ni istong ti kayat kong agbalin nga asawa. Gaputan na asikaso kanya. Kasla prinsesa ti pangibilbilangan na kanya. Swerte ka nga rod no kasta. Amom ka di akastamot ni Rolly nga asawa. Iso a prinsipe ti pangibilbilangak ken kuana. Iso apat tiyat asa anak to nga agbabawi ang makikasarkan kwa na. Friend. Lakay, amom ka di? Natulagan ti kasarda Estong ken Debbie? Kunaklakit din. No awan plano ni Manong Estong ang mga asawa. Kunak no aglaklakayin abaraw. Swerte na nga rod takinayat ni Debbie. Una, napintas ni Debbie. Kan ubing, ama ikumpara iti tawon ni Manong Estong. Ngam, adamot namin mabalin ti pamilya ni Estong. Apay, panagkunam, kat iso tinagayatan kan kuanan ni Debbie. Saan mat siguro? Ngam, adumot ngamin ti agar-aram ka ni Debbie. Ngam ni Estong akanayon adikotse tonggal mapan agaram ti sinumbatan na. Ala, saan tan apakibiyangan day taabanag. Nasayaat mat no agkasardan, tapno saan amalakayan abaro ni Manong Estong. Sigurado ka kadin at talaga ani Debbie ti kayat mo agbalin nga asawa? Anya kayo ka di mama. Natulagan ti kasarmi kini Debbie. Ngam kastapay laang ti ibagbagayo. 25 laang ti tawon ni Debbie. Idinto ta si ka 35. Saan na kanto nga tanga isukat iti ubing? Amamok ni Debbie mama. Sana kasta ti babae nga ayatek. Madanagan laang para kan ka, iho. Diyak kaya't alukwan na kalaang ti babae nga ikalaysam. Ipasigurado kada kayo mama. Adi naktulukwan ni Debbie. Amok nga ay ayatan nakmet. Agyaman na, iti panang sukon mo kanya, love. Rumbang lang nga sukunek ti babae nga inay ayat ko. Diya kaya tamarigatan ka nga kumyot. Kasta ti panagayat ko ken ka. Katga po iti day tangar aramidam kanya. Ad-addan ama in-lavak kan ka. Agpaiso? Ay ayatan na kadiya talaga eh? Promise, sikat ti lalaki akayat ko amakado iti tungpal biyag ko. Awanan sa pulakan ka. Sikat ti biyag ko, love. Agyaman ak no kastalab. Amom ka di, nganda pa nagdua-dua ni mamakan ka. Ha? Apay ka no? Amangan ka no isukat na kiti ubing. Ay, jak impagarup nga dagayang panagdwadwa ni mamam kanya. Ngam di ka madanagan. Uray adda pa nagdua-dua ni mamakan ka. Ti kayat ko lata ti masurot. Sana bali? Agbali utumad lang siguro ti kasya kapanunutan ni mama no agas sawatan. Kan saan ta matakabalay ni mama? At damot balay ko apagyanan ta. Sa bagay matkit di Ngamjak lang amin impagarup. Nga dagayang panagdwadwa ni mamam kanya. Nanang, api nga tangad da panagdwadwa ti ina ni Estong kanya. Natural laang dayta, anak ko. Tasaan nakakot nga rod unay nga am mo. Anya nga rod ti aramida, tapno saan nakapagdwadwaan. Basta aramidem laang ti pagrebengham, inton agasawa kayon kan ni Estong. Nulakit de ta makita ti ina na anasaya at kang asawa. Mapukaw tumetla siguro ti panagdwa-dwa na ken ka. Basta, ay ayatek ni Estong nanang.
Awan bibiyang ko no saan nak amagustuhan ti inana. Basta pakitaam lang itinasaya at ti agbalin akatugangam, anak. Takas ta ti rumbeng nga aramidam. Un ananang, amok mat dayta. Di kay madanagan. Tadyak to bastusan ti agbalin akatugangak. Imbag man tadda ka, love. Maladaw akong iti trabaho. Amok isungad nga adak, tay tulod ka. Talaga nagswerte ak iti kaayan-ayat ko. Siyempre, saan ka na makabirok itikas kanyak singpet kan guwapo? Alawanan, mapantangarudan. Ang mga nuad-adda amaladawa. Into nagasawa tanton. Agsardeng kanton ngagtrabaho, wen? Ay, diyak kayat ti awan aramidan na, love. Diyak kayat ti agyan lang iti balay. Ala. No di mo kayat, saan ka apilitan? Ngam saan ka nga obligain ngagtrabaho? Takabalak mat nga ipait ti amin nakasapulam. Uray pa'y, love. Kayat kulat na trabaho. Umadanin ti kasaryo ka ni Estong. Iso nga enjoy mo ti kinabalasang mo. Ah? Kasdi ka di ti rumbang nga aramidan dagiti umadanin nga agkasal? Katwan mat. Ngam, adamot lang kang kadaytaan, no kayat mo, wano saan. Ipapas mo ti agpasyar, tainton adan asawam, saan mo abasta maaramid ti aglakwat siya. Sa bagay matkit di, Nangrunan no addan ton anak ko. Ngam, depende matkat di. No saan lakit di nga istrikto ti asawa, makapasyar ka latamat nga uray addan asawam. Talaga ka di alumasin kayo ka ni Davy inton malpas ti kasaryo. Wen, mama? Saan mo't amasapol alumasin kayo? Mabalin tayo mo't ti agkakabalaya. Mama, may mayat no lumasin kami. Itikas ta, maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Apay, panagunam, kat kasta ti mapasamak iti nagbautan mi iti agbalin nga asawa. Saan mo takasta, mama? Nga magsaksak mayak lang. Kan iso ti rumbang. Rumbang lang alumasin da giti agasawa iti dadakkel da. Kat sapela ko ma, tamawatan da kami, mama. Happy anniversary, love. Flowers for you. Thank you, love. Kunaklakit din no nalipata mo ti anniversary ta. Apay ko maamalipatak. Tial daw apan ang sungbat mo kanyak. Rumbang laang. Gumura akan ka no malipatam. Sa dino ti kahit mo papananta ita. Si kalatan ti makaam mo no sa dino ti papananta. Okay nga, Rod. Mapantamangan. Saka ipasyar. Congratulations kada kayo, iho, iha. Agyaman kami, mama. Agyaman kami, mama. Sapay la kumatag na na yung tiragsak yung agasawa. Congratulations ka na kayo, anak ko. Agyaman kami, nana. Agyaman kami, nanang. Alanga Road, panawan kayo pa'y dito'y anak ko. Abalayan, sa batakla ang tikabagyan may. Isunay ta sumungad. Sige lang, abalayan. Makapasurun. Sa anak manen asino kun nestong. Andan samat sabalin a pagbisbisyan na. Ha, kapilitan nga agkumyutak. Sa anak lang arudin nga intulod itay agsapa. Dinak manen imay sinukon. Ay, makapasurun at talaga. Apay ang nakamiso at asimang patilab ko. Awan, nabanu ka. Kapag iso, nakaluto akon. Mapankag sukaten, tamangan tanton. Sana kun amangan, kayat kun kaginan na. Sana mabali na maturog ka, di ka nangan, lab. Sa anak nga rod amabisin. Apay, nangan kan?
Saan pa'y? Apay nga rod asan ka amangan. Wenno, anda ka duwam anangan. Sino kumangay? Diyan amukan ka. Apay nga rod asaan ka amangan ako nam. Sige, mga anak ko. Tapno awanin ti adu asaw. Apay nagsangsangit ka. Panag ko na nagbalbaliw Nesto. Ha? Apay mat? Saanin akas idi ti panagayat na kanya. Pag ko naamat. Saan na kun nga itultulod iti trabaho? Kandinak pa yan sukunan. Ang mga busy mat. Apay nga idi saan kami pa'y nga gasawa. Kat kanayon nakasukunan. Kat kanayon nakaytulod. Itakat saanan. Di ibagamkan ko na. Mabainak amang ibaga. Anya? Agasawa kayo ngam kabain mo pailaan. Apay akas lakim mutong ka. Ugali siguro ti adu ti aramidan na mama. Apay nga min asaan mo apagsardangan di asawa mo iti trabaho na. Tapno ada mga sikasukan ka. Di na nga rod kaya ti agsardang iti trabaho na. Kasano nga rod iti trabaho iti unag ti balay. Asino ti mga ramid, katawan mo't katulong nyo. Imbag dito ayan ko, tada katulong tayo. Pag tintinulungan mi ti asawa ka, mama. Kita ti salunat mo. Saan mo abaybayan? Wan mama, didak ka di pakadanagan. Apay akas la nagbaliw matan ti asawak nanang. Nay, apay anagbaliw ako nam. Kasla saan na kun nga ay ayatan. Akas ididamo mi ti agayan ayat. Pag ko naamot iti dayta. Dakkelin tinagbaliwan na nanang. Saan na kun asuksukunan iti trabaho. Baybayan na kun. Kandinak pa yun itultulod. Ay kasaum anak ko. Diyak nga rod amuno kasano nga ibagak nanang. Basta saanan aswit kanyak ni Estong. Ay saan ang masolbar ti problema yo? No saan yo apagsaritaan anaimbag dayta, anak ko. Saan nakmanan asino ko ni Estong. Anniversary ti panagkalay sami ita. Ngam kaslawan anyaman na kankwana. Masaksakitan ako ni iti kasting aramidan kanyak ni Estong. Anya nga tatirumbang aramidak. Kasaritak ngatan. Makaamuditan. Ibagak amin asakit tinakam ko kankwana. Apaman ang makasangpetak. Nakaturog mat gayangan. Baybay ak man lang. Alaag tipungan kan ules ko. Taijayak sofa ang maturog. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. Kaslawanan patag ko kinestong. Saanan akas idi. Nagbalbaliwan anaming pinsan. Simang pati asawak. Ngam dinak man laki numusta. Di na mo anang ato tigur-igor ko. Tadimat nakikaida kanya ka. Iti sofa tinagidaan na. Ay ayatan nakading agpaiso ni Debbie. Apay akasla di nakmatan as-asikaswen. Imbayak, barog. Takayat ko nga amuan, no anya ti mapaspasamak kada kayo kandi Debbie. Ne, apay nanang. Anya ti bagbaga na kada kayo. Nagbaliw ka kanon. Saan kan akasla iti sigod? Saan mo kanon asuksukunan iti trabaho na? Kan saan mo nga itultulod? Kan ti perme anagsakitan tinakam na? Ti saan mo apan nakalagip iti anibersaryo yaw? At daga po amin dagita nanang. Jak nalipatan ti anibersaryo mi. Ngem amo nakadimet. Anang ato ti gurigor ko idi kalman. Di nakman laki numustay di simbang pet. Sabali pa'y tinagturugan na. Anya? Alabarok, pagsaritaan nyo anasaya at dayta. No saan na ama iturad ti makisawkan ka.
Sikan ti umasidagkan ko ana, kat kasaritam. Ipakaawat mo dagiti rumbeng a maawatan na. Tain inauna kamot nga aday o ngam iso. Wenanang, katagyaman ak itinaibagayo. Agsarita ta kuma, lab. Anya ko mga iti pagsaritaan ta. Imay ni nanang dito'y bala, iti agsapa. Katimbaga na dagiti imbagbagam kan ko na. Kan, saan kit din ngagpaiso? Da ito'y tijang kayat kan kaestong. Saan na kun nga ay ayaten akas ididam? No adaman dagiti banag, maaramid ko idi, ngamjak maaramid ita, at dama kagapo. Saan ka na may tulod iti trabahom? Gapo ta ka sa pulak mat nga isagana dagiti masapsapol ko asumrag iti trabaho. Ket maladaw ako no itulod ka pa eh. Kastamat asan ka na masukon. Gapo ta maskay kayat ko ti agawid anasapa. Tapno makaluto ak iti kananta. Sana kas idi, nga dak iti poder ni mama. Asaan ko na problema ti trabaho iti unag ti balay. Tada katulong mi. Pati anniversary ta. Nalipatan mo anaming pinsan. Saan kan akas idi, asaan mo amalipatan ti anniversary ta? Saan ko analipatan? Ngam amom ka di, anangato ti gurigor ko idi kalman. Imbes ko makumustahan nak, ngam saan? Tas sabali pa'y tinagturugam. Amom ka di ngaging gayta, kat madipay lang tiriknak. Sorry, love. Diya ka mo akasta. Pasensya kan numarigatan ak nga agad yas. Kadagiti mapaspasamak itatagas sawatan. Kasapulak met ti panagayat, ken pan nakaawat mo kanyak, lab. Ken pagsaritaan ta, no adadag iti banag asaan mo akayat, tapno masulbar adagos. Ti agasawa, nasken laeng ti panakaawat ken pamateg iti tunggal maysa. Anyaman a problema, pagsaritaan iti nasaya at awagas. Tapno maliklikan, ti ad-adda asaan apag kinaawatan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti may kadwa Korinto, Kapitulo 9, versikulo 8. Kabaulan nga iti ti Diyos ti ad-adupay, ngam ti kasapulan nyo, kat aglaplapusanan kayto akanayon. Tapno agsubsobraan kayto, ama ipaay iti panagaramid yo iti naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay nga agsangsangit ka rin mo dit a classroom yaw apok. Ada ka di parikot mo. Di ngamin may taakadalak lola. Inala na de lapit ko. Ay, kasi kamat nga obeng. Kanayon kalatan ama bulbulay. Ala, huston day ta apa nagsangsangit mo. Bayam ta kasaritak di kaadalam anang ala iti lapis mo. Asta tinapasama kaya pagadalan itay malam anak. Nagsangsangit arimor di apok iti classroom da. Unay matdagitan a kaadalan na nanang. Gapulangatan takasta di anak ko. Alaan dalatan ti kayat daken ko anak. Ay saan ang mabalin ti kasta? Kinasarita kita ni Miss Gomez, ang maestrana.
Kat kunan na, abagbagaan na dagiti kaadalan ni JR. Ay, uri kas jay lang, da jay ngobeng, nasaririt mo, tanak ka. Lolo, mano akman kada kayo? Kasyan na ka ni Apo Diyos, apaw. Unay lakit din to'y apo ko. Aya, may katibanog ka o no adakan na sumabat. Ay, katakan ni Lolo. Amuyo, ano na alak kwis mi itay? Aya, ay naglaingan to'y apo ka. Itultuloy mo day tawad. Sika magtanda dito'y kantina ngaglaklak ko. Apel nga ubeng. Ha? Ada di gatangan nyo, Lola? Mga yulata, talakwan kayo. Ay na, makapasurun ka nga ubeng. Ay, lakwan nakman kit di iti mantika. Kapay, asukar, sardinas. Kanto'y kantina yaw, atal. Taan mat atal nagan ko, Lola. Jial nagan ko. Di pa'y awanan kantina mi. Nugatangan nyo ti kantina mi, Lola. JL, nagmaya lakit din aya pagpigadan tagilam nga ubeng. Aglablabas kan amang uyaw iti anak ko nana. Kahit pudno maut, adi makabalbalikas ta anak mo iti limpyo. Ha? Agasam, JL ka no tinagan na. Nakakatkatawa, saan ka day? JR tinagan na. No awan gatangamon, agawid kalangan. Ta mga nudyak makapagtepal. Kat ibarsak ko to'y may sa abote abog koong ditarupam. Panaw! Kasta ka di. Kasta ti kinunakanyak ni nanang idikalman lakay. Sa bagay, awan mo't dakis na no padasan ta nga ipakita di anak ta iti may nga espesyalista. Alang Rod, inton bigat matlang. Mangipaw itak iti kwarta masapol yo. Wan lakay, barang maatur pa iti panagsauna. Ada ka asi ti Apo, bakit? Ala, no anyaman ti plano yo para iti anak ta. Suportarak. Sigon iti doktor anang taming ka ni JR. Hereditary kan uti kas jay. Ada malagip ko ana istorya di manugang tay di nagbakasyon di napanabulan. Anya, bakit? Ada kano apong ide ni abalayan bagtong akasta ti panagsasauna. Ay ha? Ken, kunagayam ti doktor, amatur tumot laang ti panagbalikas jay apo ko ta. Ikarkararag kumait, asapay kumata sana maupupay ni JR. Nga uray kanayon a mabulbule, ijay pagadalan da. Agpay to ka di, tatang. Agawit kanto no graduaton ko. Uwe, nanak ko. Inton kaldawan ti graduation mo, agdiretso akto na iti pagadalan nyo. Yehey! Adanton tatang ko. I love you, tatang. I love you, anak ko. Ala, babay nga ro din, ha? Ta oras man ti duty iti barko. Bye-bye, tatang. Una yan dagiti pada a babae. Naagdaagdan damanen nga kikinuto di tasango ti tersena ni Manang Inga. Di dala mo mga kikinuto. Kasanun no adda mapan gumatang dita. Di pa'y katdanda ni awan pag naandan. Kitain nyo kakadwa. Lumabas man ang di atel ti anak na. Baka graduar tong ata di anak na. Kanay, aging gaita, di payag balikas na di ngobeng. Atal pa'y lang kalalakayanan. Ay na, Nana Ining. Ay, una Agawit yan. kakit din, taing kagaikan di paraangan nyo. Saan ka taday tagoy, uyaw ter aramidam. Ituloy ko kit din ti Magna.
Jaklatan ikaskaso dagiti ibagbaga ni Nana Iling kadagiti pada na anauyaw. Imbag pa'y ni Manang Inga, taamunak nga isakit. Ay na, anak ko. Kablawan ka. Gaputa si kati valedictorian ita graduation mo iti elementary. Congrats, anak ko. Di mi mas baalan ti kinaragsak mi ken ni tatang mo. Ang yaman na kada kayo, nanang. Tatang. Ako nga rin nagsangit ka matananak. Madadahal ti kinagwapom ano kasta. Luwan nilagtak na ito, tatang. Ang yaman na kada kayo kundi nanang. Alawan, anak ko. Karbangan mi anaganak ti mang paadal kan ka. Uray anyan to akurso ti kayat mo nga adalan. Isa ahuston man, agawit tayo din. Nagteksan ni Lolom. Urayin data yun. Ken adda sagana apag sasangwan tayo ije balay. Magkawanapan ka no nagtur da iling ken Inga ije Canada, anak. Ti amokit nagawid ni Manang Inga ije lugar da tatang. Saan ka no natuloy? Ay, sigurado nakarkaron tumanen nga uyawan ni iling tiyapo ko ta. Inton makasangpet dito'y Pilipinas. Ay, lakit di at tatang. Ngamdya kun ikaskaso ti itis-tismis ni Nana Iling. Kasta ti rumbang anak. Di mo langin dingdinggan ti pananguyaw da kini JR. Kasla ka ano laang idi agad adal iti elementarya di apo ko yun, nanang. Ngam ita, addan iti may katlo atukad ti high school. Ay, wan nga road, anak ko. Ay, kasla ka ano lang, idi ka na yun nga agsangit. Takasano, katawaan, kan uyawan dagiti kadalan na. Gapuutasan nga agbalbalikas. Ngam ita, ininot matlaan na ator ti panagsao ti apo ko yun, nanang. Ala, da kayo man pa'y ti makaamo dito eh. Ta isaganak ti merienda ni Manang Gemma. Imbaglakit din tanaanos day ta katulungak nga agrepak iti asukar alako. Si kamot ti agpumpo, nas kadagita tagila ko dito'y kantina, apok. Apay, awan ka di assignment mo. Un, Lola. Kabayatan ti panaglutok iti na po ija kusina. Isa mirak apunasan dagitoy. Ta isupay ti maaramid ko. Nalpas ko nga inaramid dagiti assignment ko, Lola. Ay, talaga nagagut ka nga agadal, apok. Siyempre mo't Lola. Da kayo kadananang ti inspirasyon ko iti panagadal ko. Un, Lolo. Kasta tinaibaga kanyang ni tatang iti katsat ko. Agforgoden. Tulungan nala kanon ni nanang ag-deliver iti nairipak nga asukar. Ay, ket nasayaat no kasta apok. Imbaglakit day tamo ni Lolam ti aramiden na iti istur. Ket matulungan na ni nanang mau. Tanusak, ay, adaw ti trabaho. Tatang, saan kayo amadanagan? Igad ko ti agadal ije lugar apapanak. Ay na, agyamanak anak. Amom nga ipatagdag iti sakripisyo mi kininanang mo. Ni tatang talaga. Pasensya kayon No ije bagyo ti pagadalak iti koleyo. Ije ngamin ti ayan ti kurso akayat ko. Naibayag kayo mat kaniba kata nagapoy dya palengke, nanang. Nagapo kami dya ospital. Sinarungkaran mi ni Ileng. Ha? Ay, inggatangan nyo kumaiti prutas, nanang. Ay, day tapay ti may saari ng tamay barok. Nagsangsangit adimbawat iti pamakawan di bakot. Kadagiti na aramidan na. Apananguy-uyaw ken panangkat katawa iti apukok. Ay ala,
Pakawanin tayo ni Ilaing. Takasta ti kaya ti Diyos. Ti mamakawan tayaw. Kumusta kayon, Lola? Kasta uy baro. Medyo pumigpig sa akmatan. Nudya kag bidaot. Si kan ni JR nga anak daedo kan Sheena. Wen, Lola. Siyak jay ubing akanayon mo akatawaan. Kan uyawon idi. Ang dagijian aramid yo. Kat isu ti pinagbalin ko akarit tapno makaadalak. Pakawan anak ko makakadagitiin ar-aramin ko amadikan kay de baro. Napakawan kayon, Lola. Awan day jayan. Uun gayam. Oh, inggatangan kayo iti prutas kan groceries. Ken, adapay basit akwar tayo. Inagyaman na kadagitagaintin mo balong. Naimbag pa'y kada kayo adyak kapkapin ano. Amo na kasarungkaran. Ngamdag iti anak ko. Di na kon malagip. Bayan nyo, Lola. Taichat kun to ti may nga anak yo. Tapno umay da kayon to sarungkaran. Agpaimbag kayo analaing Lola. Taintay to agpasyar ijay Manila. Intun maminsan na bulan. Nagsaya at ti pa nagpuspusom baro. Katagyaman akunay kan ka. Tadi ka nagimula iti sakit tinagam kanya. Ti Diyos, ipaay na ti baligi, kadagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbang nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 17, versikulo 5. No pagang angawam tinapanglaw, insultuam ti Dios anangaramid kan kuana. Madusa ka no katawaam ti kinadaksanggasat ti maysa a tao. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya nakit din dagiti mamirmiraot akaaruba. Kas dala agraraman. Apay akas lapay laeng. Talaga ang agraramanda. Imbag lakit din. Ta sa anak anayanak ang mamirmiraot. Apay nga ta, mamirmiraot dagita akaroba. Agtrabaho damet. Amok pa yan. Ngam na maminsan. Uray mamirmiraot da. Naglalastog dalat ta. Agparam magdapay nga damabalinda. Nga uray pirmi mayatarigat da. Kas kumay ti dayjay a Betty. Kanayon arumwar. Anyamit nga ta ti makagapo. Akanayon arumwar dayjay. Bayam. Padasak man ti agdamag iti kaasitgan akaaruba na. Apay ang kanayon arumwar ni Betty. Anya launay aya ti papapanan na. Saan ko mat adamdamagan? Ada ka di problemam iti kanayon na nga irurwar? Awan mo't ket di. Ngam siyak tupay nga agsusweldo kat sa anak akanayon arumwar. Isuket din asaan nga agsusweldo. No siyak, saan kon aparikot dayta? Ta saan ko mat akwarta ti aramatin na arumwar? Bukod na mat akwarta. Anya nga tati mapanar aramidon ijarwar. Kunamlano adto ti kwarta na. Ti amok kat adan samot trabaho na, ngam saan laang nga inaldaw. Addan sa subsublatan na trabaho, no awan jay akin trabaho. Friend, imbag man ta na panunot mo ti imalatiw dito balay? Kayat ko ti mapan kadagiti gagayam ko nga addaan. Ngam ti mapan iti balay dagiti mamirmiraot.
Friend, saan mo ko maalaisen dagiti marigrigat? Pinarswamat ida ti Diyos. Namjak nga rod mairusok, ti makilangan kadakwada. Kastaak mo't idi. Ngem idi tiyempo ti kalamidad akasapulan mi ti tulong. Awan na uray ko atulong kadagiti padak ababaknang. Anya ti kayat mo asawan, friend? Dagiti inuy-uyaw ko a marigrigat, tinangisalakan kada kami. Idi malayos ti balay mi. Ha? Naira na laang day tagayam. Mabalin mo mo't abayadan ti serbisyo da. Tapno awan utang mo ana imbag anakam. Saan kulat ta amalipatan ti panang tulong kanyak dagiti kaarubak a marigrigat, friend. Si aayat da atim mulong. Imbag talimabas ka dito'y arubayan mi, gayam. Ada ka di importante nga ibagam, gayam? Damdamagan itay tibak ng akaarubat ha, no apay ka no akanayon ka arumwar. Anya? Taapay anadamag na. Mas daawak nga rod. Dinamag ko no apay adamagan na, kat awan mat nga rod timasnok ng ibagana no apay. Kaslakat ada utang ko kankwana. Tapno padaanan nak no kasi nga ada pa na. Mas daawak mo't itiday tabak ng akaarubat ha. Awan mo't atraso takan ko na. Apay nga taakan ayon na taasip-siputan. Mata pobre nga rod. Iparit na alumabas dagiti anak ta iti arubayan da, tamarugitan ka no. Makaiso makitimbaga ni Mari Olivia nga adda utang na anaimbag anakam kadagiti kaaruba na ama mirmiraot. Ipalubos na kit din na madan iti utang anaimbag anakam kadakwada. Nababada lang nga klase ti tattao. Kasta nga rod timbagak kenkwana. Ay awan na. Inyalisan dagita marigriga ti alipuspos na. Ngam no siya. Jack ipalubos sa mapasamak dayta. Nababak klase at tao dagita. Mami, Daddy, apay akas ta kayo kadagiti kaaruba. At da ka di pa kay ranudam kadagita marigrigat, anak? Kuna ti maestrami, agpapada kanu amin a tao, ta inaramid amin ti Diyos. Agpapada nga inaramid ti Diyos. Nga madanangat nga to, kan addamat nabababa. Naimbag abigat yo, nana. Kastamat, Barok. Imbag man takayat mo ti makilangan kada kami? Agpapada tayo mat apinarswa ti Diyos, nana. Imbag man takasta ti kapanunutam, Barok. Kasta ngamin ti ibagbaga ti maestrami. Mamati ka kadi, nga aramatan ti Diyos ti ubing, wano nababa klase a tao? Tapno makaamiris tinakula pa na panunot na? Una na, at dadagiti ba nag-amaaramidan tinababa? Asaan amaaramidan tinangat nga to? Maragsakan akman kan ka, Barok. Kasta tinasaya at nga ubing. Uray bak nang kayo, saan ka anatangig? Ay, na yan. Mami, apay ka di akatawa kayo akatawa. Nakita nga men di kaaruba tayo ang mamirmiraot. Nakabado ket din iti kunam no bado ti di adal. Mamirmiraot mat nga ron. Anya ngay ti dakas na, mami. Di na matinakaw ti imbado na. Saan abagay ang nakabado iti napintas ti awan adal na kan mamirmiraot. Sapay nakabag iti nangina at klase ti bag. Inregalo da siguro kan kwa na, mami. Alangan adi na aramatan. Sayang mat. Agraraman ket di ti kas di a klase ti tao. Saan arumbang nga agbado iti kasjay? Ta saan na abagay? Saan nga agraraman, mami? Ti dakas, kat no tinakaw na ti inaramat na. Apay ka di nga isakit mo day di akaaroba. Da kayo mat, mami. Awan mat ti makagapo, tapno katawaan. Saan ka di, mami? Nakita ngagsarsarita kayo iti anak ti kaarubaan na tangig, Mare. Wen, nga maragsakan na. Ta saan akas iti dadakkel na ang mata pobre? Kasta ka di? Yakpay nakasao. Tati ko nakat kas kadagiti dadakkel na adida kayat ti makilangan iti kaskada tayo. Oray siya. Ngam iti nagsabat kami, kinablawan na.
Nagsarita kami. Kat nadlaw pa na simpot nga ubing. Imbag man, Mare. Kaadwan na ngamin at ti anak ti mata pobre kat umala da mo ilang kadagiti dadakkel da. Panagkita, kat saan atumulat kadagiti dadakkel na. Ay, sapay ko matakas ta, gayam. Itay bigat alim mabasak. Nakitak akimita iti ayan ko. Sa nagkatawa, awan mo tinakakatkatawa. Anya ngay nga rod ti kinatawaan na. Day tanga ro ti pagsidawak. Ay, nagpiksa ti Tudo. Sapay di tapay nakadanon iti balay. Un nga rod, naggalis pa iti kalsada. Sakit nagpuskol pa iti angap. Idardaras mo ti ang mataray tapno makadanon ta adagos. Nene, apa yan? Kasla marmar ba mo ti bantay? Magaburantan! Adda na ba iti kalsada? Adda nagaburan alugan. Arayatin tayo. Abangan mo sino day jay. Intayon ka purukan! Saan tayon nga urayan pa iti rescue team? Agtitinulong tayo! Barang maisalakan tayo pa ida! Saan ang nagaburan amin apa sa tilugan? Ala, ingkay kalyon. Masapol ti bareta kan pala! Mangitugot tayo! Agawaan tayo kakadwa. Sa dino ti ayan ko. Ada kayo dito ospital, mami. Nakita dati pan nakagabor tilugan nyo. Imbag tasaan ang nagaburan amin apa sa tilugan. Nawanan kayo iti puot. Gapo siguro tanakurang ti angin. Kanada sugat nyo, mami. Sino ti? Nakakita iti pan nakagabor mi, anak. Dagiti kaarubang awagan nyo iti mamirmiraot, mami. Imarayat? Mami. Nagtitinulong da nagkali, anak. Mami. Saan da nga inuray ti rescue team? Tama nga numabayagan da. Awan kayo kumaitan. Nuawan dagiti kaaruba a pobre, mami. Ayan ni dadim, anak. Isuday taanda iti asidag mo, mami. Naipit iti driver's seat. Isu anak karumatipan nakaipit ti saka na. Nakaturog ka di pa'y. Mami. Ipikto ka no ti anesthesia. Agriing to ka no inton madamdama, mami. Mare, kumusta kayon dito ospital? Imbaglakit din tanabiyag kami pa'y, Mare. Nadamag ko adag iti kaarubayo tinangispal kada kayo. Day tangarod ti imbaga ti anak ko. Tiyakim pagarup, nga uray sa anak amakilanglangan kadakwada. Insalakan da kami. Ay, amangan no dagiti addaan tinakakita kada kayo. Kat amangan no di da kay tinulungan. Ngamin, saan da kayat ti agkali? Ay, mangayab da pa'y iti rescue team. Saan ka di? Kat no saan da makasangkot adagos. Sigurado anatay kami kuman, Mare. Naawatam ka din ti imbagak. Akasapulan tayo dagiti marigrigat. Pinarswamot ida ti Diyos. Wan nga pa'y sumare. Binagkat da kami kano kanila kay ko nga inyag di ti ospital. Taawan lugan. Apay, iti panag ko na, Mare. Kaya't kadi dagiti babaknang ti agbagkat iti na aksidente. Iyawag da iti masaknan. Ngam no dar aramidan da. Saan da nga umay adagos? Isu at ti kaaruba, ti kaasitgan a mga rayat. No sika kat agkasapulan. Imbaglakit din ta si bibiyag pa'y dagiti agasawa idi napantayo ida inarayat. Imbaga, tanairan na at manawak iti tawak at nakitak anarba ti igit ti kalsada. Nakitak ang nagaboran ti logan da. Kaasid ako no saan anasigod. Huwag nga roda. Intanto man sa rungkaran ida iti ospital. Ay katun amare, takitaan tanoan yan ti kasasaad da. Ada ka di pa panamita? Inta ko maitan. Sige, itantan ko pa'y nga rod ti panaglabak. Inta nga rodon, takaasimot ni buyat amang bambantay kadakwada. Win Maala nga rodon. Agrubwatan, taintan.
Ayan ko. Adata diti ospital lakay. Imbaon ko ni Boyet amapan gumatang itimakan. Kunak no nataytan. Grabe ti pan nakagabor ti lugan ta. Dagiti kanumot ka aruba tangaw awagan ta iti mamirmiraot tinangisalakan kadata. Anya, imbag man. Agpaiso ti imbaga ni Olivia. Nga uray mamirmiraot da. Adda pa kairanudan ta kadakwada. Kasano ang nakita data. Kat nagpigsa ti tudo ken angin na idi akan ito. Dayta ti saan kun adinamag, lakay. Kumusta kayon? Pagyamanan tayo ti Apo, tanaispal kayo. Da kayo kano tinagkali iti naigabor kada kami, kuna ni Boyet. Naira na at manawak iti tawa, takitaag ti aglawlaw. Nakita kang agtartaray ti lugan nyo. Ni, narbamot ng titupang ti kalsada. Impok kaw kun akadag iti kakaaruba amapan kami ijaayan niyo. Kunami no apay ang nagpipig sa tipukaw na, agpapaarayat met gayam. Iso anapan kamin adagos. Agyaman kami kada kayo. No di da kami inarayat, bangkay kami kumaitan. Kasta ti agkakaaruba, agiin na rayat. Pagyamanan mi unay iti asawak ti kinasingpot yo akaaruba. Manipod ita, aggagayam tayo aminen nga agkakaaruba. Kayat na kami agayam? Uwan kan dumawat kaming agasawa iti dispensar. Gapo iti kinatangig mi iti kalabas. Saan kami nga gimulmula iti sakit tinakam? Agpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Iso nga aggagayam tayo kumaamin. Pobreman, wano nabaknang, agpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Agtitinulong, ken agtitinunos tayo, tadayta ti pagayatan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 24. Nasaysaya at ti agnaed iti tuktok ti balay, ngam ti makipagnaed iti asawa a managunget ken managreklamo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ka di anakarupanget kamanen. Kasla o masok dagita agong ken lapayag mo. Anyat orasan, ngam awampay ti salbag a babae. Saan pa'y siguro anak kalako Nalakaaya mo ti aglako. Nang runa no basit ti aggatang. Ti kunayo, addamanen ijay a makisarsarita. Saan na nga ugali ti makitong-tongtong iti dalan? Akasla saan amanakam iti panagkitkitam? Sika ti saan a makaaw-awat? Di man isakit deji a manugang yo. Apay kit di asaan, kat makitkitak mo't dagiti mapaspasamak? Sika ti ayan ti biddot. Di man baliktaden dagiti pasamak. Nalaingak, saan akas ka ni Daisy? Kita man anak ko. Aglaklako ti asawam. Ngam adda ka dito'y asumana o. Natulungam ka dito'y asawam. Addamat inaramid ko itay Ngam ita, adda ka dita anak kailad nga agur-uray adi makatal na. Mare, nakapaibos ka din itilako. Saan pa'y nga rod, Mari? Sapay aldawan.
Sigurado ang masikuran man ang asawak ijang agururay. Intugot mo kumaa, ta kinaduan na ka naglapo, no basta man nagreklamo. Ibaga na nga at dakano aramiden na. Nalakaya mo ti aglako. Di isot ibaon mo nga umay aglako, tapno amuna ti rigat. Saan ang makauawat ti asawa? Awan pa'y pakaragsakan nga aramiden naman. Ay na, ano kasta ti asawa? Isublik akin ni nanang na. Nalakaya mo nga isubli ti asawa. Apay kit din asaan ngay. Agsubli ka kin ni amam kunak ano siya. Inton kinabil na ka, di nakarkaro. Nagkabil ti asawa. Ay pang-urak ano nakaturog. Saan ka di asika ti kabsat ti asawa ni Daisy? Un manang, apay ka di. Naalas ka di ti ugali ti kabsat mo? Apay na damag mo dayta, manang. Kasta mo ti agwarwaras akababalin ti asawa ni Daisy. Sino ti mangiwarwaras iti madi akababali ni Manong, manang? Basta iso ti damag ko. Makapang-pang-ur ka no ti asawa na gapo iti kinamadi ti ugali na. Ay, bagbagak to, barang agbaliw, manang. Angam ne, saan mo nga idandanon asyak tinangidanon kan ka ha? Ibagak asika, Tapno di damat ibaga asyak tinangarami diti istorya. Ay saan sige, lipatem nga rudin. Awan timbagbagak ha? Ibagayo mamet ni Manong abaliwan na tinagmadi nga ugali na, nanang. Itaman pa'y nga imbagam dayta. Kasano? Katagwarwaras ka no di tsindaan ana alas ti ugali ni Manong. Kababain. Kasano nga ambom, asino tinakaibagakan ka? Deta ti imbaga kanyak jay tindera nga agnagan iti Lina. Kasano nga amo dayta alina ti kababalin ni Manong mo? Kat saan mo't nga umay dito'y balay? Diyak mo Basta, bagbagaan nyo ni Manong. Ay, uray ijay tsindaan. Amo dati saan anasaya at akababalin ti kabsat mo. Wen nga Rod, nakababain. Di na ka di ibainan nga asawang, sika, Daisy? Apay anadamag mo dayta. Apay kuma asaan ka nga ibainan ako nam. Apay nga iwarwaras mo ana alas ti ugalik. Apay kuma nga iwaras ko ti kasta. Asino tinang ibagakan ka? Saan da nga agchismis, no awan inlawat mo? Saan ko nga ugali ti aglawat? Amangan no nang ngagda, takanayon ka nga umawag. Naka-loudspeaker ti cellphone, ta saan ko amangag, tanangiwat ija tiyandaan. Apay nga min nga i-loudspeaker mo. No di kakatda nga. Nangiwat nga rud ija tiyandaan, saan ko amangag, naawatam? Saan ka namapan ni Jetsindaan? Agyan kalangan dito'y balay. Sige, ngem si ka nga rud ti gumatang kadagiti masapsapul tayo dito'y kusina. Sabon, asin, bugoong, kan aminan. Ay, una yan dito'y adinandan. Awan pa'y matramraman na. Ano tawan sagpaw na, awan bugoong na. No kuman na panak naglako, adda ko maginatang ko alamos nga imprito, wano intuno ana isagpaw. Sinalbag kiti. Awan pa'y matsagpaw ti dinengdeng. Saan kan nga agreklamo? Taday ti kayat mo. No adda naglakwak, gimatang ko maitinaimas amasida. No saan ka kumaan nalawat launay? Nasaya at kuma? Tidakas kan ka, patsyam ang naglawatak nga oray saan mat. Nakita siguro ti tattao ti galad mo, iso nga inlawat dan. Di nakpabasulan. Makauma ka. Di naksiguro ay ayatan niya. Iso akasta ka. Inayat na kadimat. Tila agungat kan agpasugnod ti paglaingam, loko. Apay asaan manin amatimtimok ti asawam. Simruman nga tan ti bulan-bulanan na nanang. Kastamat dahi nga anak nyo. Pagamuan saan amatimtimok. Inton ka sa umingar. Ay, uma akon kan kwa na. Ano sa una? Kasta siguro ti kababalin na. Ang masaktanak matlaunay iti aramid na, nanang. Awan apulos pan nakaawat kan konsiderasyon na. Agbaliw to siguro. Kaano pa'y nga agbaliw, nanang? Inton addan sakit ko, gapu iti aramid na. Lading itag launay ti kababalin ti anak ko, balasang ko.
Saan kayo ko maamaladingitan? Ta saan mo't ada kayo ti akin aramid, nanang? Ang awanen panagayat ko iti asawak, gapo iti aramid na. Juan, apay no ikatam ti madi nga ugalim. Anya ko matimadi nga ugalik. Ti kinalaing mo nga agunget kan agpasognod. Kas kala saan alalaki? Kanayon ka anak kami suot. Sa anak nga agmisuot, no awan ti makagapo. Natangken ti panagpuspusom. Saan mo nga ammo ti agayat? Anya saan nga ammo ti agayat ako nayo mat? Agsapol ka kadagiti banag nga oray sika ket saan mo matama ipaay. Anya ko mati sa pulag asaan ko ama ipaay. Amirisam tabagim. No anya ti kayat mo nga aramidan dakan ka. Iso kumamot ti aramidam. Oho, adula amin dayta. Saan asyak ti ayan ti biddot? Ti tao adi na akseptaran ti biddot na. Ad-adda nga iso ti ado ti kamalina. Mare, apa yun? Itakalaang nga may aglako? Ad-adda nga agrigat kami no sa anak nga aglako, mare. Ay, awan pa igatang iti masapsapol iti kusina. Ay, wen amare. Numang namnama kalaang iti imulam. Urayon pa iti sumagmamano abulan, sakbay nga agapit ka. Dayta nga rudkat, mare. Iso nga impapilit ko ti imay naglako. Tauray siya, marigatan ako matang. Imbag daytoy aglako, tauray kaskasano, makagatang ka iti kayat mo agatangan. Ngamnood da ka lang iti balay, saan asumangpet ti kwarta. Marik na siguro ti asawam ti rigat, idi awan maigatang nyo iti kasapulan nyo. Malagip ko. Sika tinangidanon kan ni Sam nga ad-agwarwaras adamag. Iso aday jay, di makkel ti susik mi nga agasawa. Ha? Ah, ay kwa. Imbaga kin ni Sam adinan idanon, ngam indanon na mulat tagayam. Day tamanan tay kunak. Napan ka manan naglako. Anyat orasan. Kat saan nga rod anaibos adagos tilakok? Agawi dakit din no saan anaibos tilakok? Oh, alaam kat to'y lamas, taing ka agluton. Saan ka nga agreklamo manan? Nabanugak ang naggapoy dya bangkag. Oray siyak, nabanugak mo't anaggapo ija tiyandaan. Hangam, anya nga rod. Ay, anong saklatan na tagluto? Darasam nga rod ti agluto. Tani, mabisinak. Awang ka di tinapay dita. At damat tinapay dita. Sige, mangan tayo pa'y Anyamat day ta tinapay. Awan lat sa balain. Apay? Anya nga iti kayat mo. Sika no di mo kayat day ta tinapay. Anyamat day tangay. Apay analiday ka, mare. Mare, jak makaan-anusan ijay balay. Apay ka di. Jak pulos makarik na itital na ijay balay mi. Ay, kanayon ang nagdagsan ti barukong ko. No kayat mo apaginanaan day tariknam. Adda bakante a kwarto iti balay mi. Umayak sa nga agpaiso, amare. Kaya't ko nga agtal na basit ti panunot ko. Jay awan ti mang paspasakit itirik na. Padasam, mare. Barang aginanamot basit ti kanayon a masaktan ariknam. Ay, win man, mare. Tapno mabaliwan mo't basit ti aglawlaw ko. Jay awan pagdandanagak nga gungat. Jay awan mang papapas kanya. Adamot bagmaw, balasang kaw. Ada ka di papanam. Kayat ko ang maadan iti simbang ti panunot, nanang. Jay awan kap-apak. Awan ti kanayon amang papapas kanyak. Kan awan ti kanayon amang insulto kanyak. Ala. No dayta ti pakalagan ti riknam. Saan ka nga igawid? Agyam anak lumaawatan dak, nanang. Naundan mo't basitan ti panagan-anus ko. Wana, amok dayta, balasang ko. No kayat mo tinatal na apagyanan. Di ka mabalin nga igawid kunak manan. Sige nga ruhod, nanang. Kat sapay ko matadumtang ti gundaway. Nga agbaliw ti amin. Idaw-dawat ko akasta. Aldawan. Awan ka di pa'y tidang nga.
Nauman ti asawam. Nagpakada. Tadi na kanon kabailan ti kanayon mo apa nagreklamo. Panagungat kan anyapay dita. Nagpakada. Apay adiyo ing gawid. Ay, di mo mabalin nga igawid no anyaman ti kayat na nga aramidaan. Anya ti kayat yu asawan? Ay ayat ti asawak, nanang. Ay ayatan, wano kayat mula ang dagiti banag ama ipaaynakan ka. Di mo na panunot, nga addaan mo't itirik na amasaktan. Ay, kanayon ang mabambannog ti asawam. Apay adi ka na panijibangkag. Apay adi ka makaid na. Napanan nga ta ni Daisy, nanang. Saan nga ta nga agawid? Oray kayat na ti agawid, numalagip na ti aramid mo. Kasano kuma, akailiw na ka? Apay kumadi na kailiw, kat asawa nakmat. Trinatom ka di akas asawa. Saan mo't? Kanayon mo asaktan ti Rignana. Uray siya. Masaksakta nakmat. Lagi pa noan niya ti sakit nga impaay mo kenkwana. Agamiris ka, Juan. Kat agbalbaliw ka kuman. Nalitay mat gayam ti mapanawan ti asawa. Idi, kanayon ko apagungtan. Taim pagarup ko kanayon nakalukwan. Ay, itataawanan iti sidong ko. Mariknak mat gayam ti patag na. Oh, Manuang. Ah, Apay akas lakamat nakutran abilit dito ay. sublian nakpay nga ta ti asawa. Itala nga mariknam ti patag na, tawanin iti sidong mo, ah. Pagbabawiyak ti amin. Agbalbaliwak. Kat sa pulak no ayan na. Ikarikan ko na. Agbalbaliwak ko. Ala, aramidem ti amin, tapno mapasublim ti asawan. Saan pa anala daw ti amin, Manong? Tratwam itinasaya at ti asawam tapno di nakapanawan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 10, versikulo 23. Maag ti tao apakaragsakan na ti agaramid iti dakas. Pagragsakan ti nasaririt a tao ti kinasirid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ayos, nangabakak iti 200 pesos. Nakabawi ak matlaangan. Swerte ka ita, Maria. Alang arudan. Saksakam day tabrahan. Tabarang siyak mo ti agtungit. Abakak day ta inabak mo at 200. Ay, kwa, sana ko nga gayayam pay. Apay ngay. Gaputan na nga bak ka. Di mo ituloy. Una, inakpay gumatang iti bagas me. Ay, madi atikas na. Sinumbot ko lang matay abak ko itay a 200. Itata na subbot ko. Inakon igatang iti bagas me. Ala, tumakder ka nga rudan dita. Ta sumukat ti may sa amak itong it. Inakon, nubigat tumanan. Andrew, adamat masabat ang ubing. Adawit na asa ko. Anya nga tadagitin sa ako na. Ubing, umasidag ka man dito ay. Apay ka di, sir. Anya tinagan mo? Joanne, sir. Anya nga dagitan nakasako nga awit mo. Plastic bottle, sir. Basura. Apay nga agpidpidot ka iti plastic bottles, Joanne.
Tapno adda igatang ko iti balunan mi kan ni ading ko. Ama pa nag-eskwela, sir. Ayan dagiti dadakkel mo aya. Adda da ijay sugalan, sir. Anya? Sugalan? One, sir. Dayjay ka no ti pagsapulan da. Kan, saan matan nga agaw-awid ni tatang ko? Kunani nanang ko. Adda ka no iti ayan ti babae na. Ay, una yan. Isu nga agpidpido tak iti mabalin ko nga ilako. Tawan matmayat amang tangdan kanyak nga aglaba. Saan ka no anadalos ti labaak? Kat, ado ka din tinapilot mo a plastic bottles. Basit pa'y laeng, sir. Ngam, adun to, no inayon ko dagiti plastic bottles an naalak iti kalman. Inlamang ko ijay, napus ko la karuutan. Ngamin, no yawid ko, kat makita ni nanang, alaan nan tumanan ti mapaglakwak. Baoten nakpay no jak ited. Una yan ni nanang mo. Anyan ang nagdakas ti aramid ti inam, Joan? Wan nga rod, sir. Ket, ingka ka di pa agpidot iti plastic bottles. Saanan, sir? Inaklaalaan nagiti plastic bottles nga inlamang ko ijay karuutan. Kalpasan na, inakon ilako. Oray basit laang ti mapaglakwak. Basta daigatang ko iti balunan mi kan ni ading ko. O sige, kuyugan da ka, Joan. Ha? Kuyugan da ka. Kaya't mi amaamuan, numano ti mapaglakwam iti inurnong mo a plastic bottles. Basit laang tinapaglakwak, sir. Ngam oray, basta daigatang ko iti balunan mi kan ni ading ko. Igatang ko adagos. Ngamin, no makita ni nanang, alaan nan tumanan. Bulodan na. Ngam, di nan tumat isubli. Tamaabak to iti sugal. Ay, kaasi kamat nga ubing. O sige, kuyugan da ka mapan gumatang iti balunan nyo kiniading mo. Talaga, sir? Wen, mala, intayon. Da kayo gayam ti ina ni Joan. Wan, apay ka di. Kan apay akadwayo ti anak ko. Adapay ginatgatang nyo para kan kwa na. Para kadakwada nga kakabsat. Masyanak namin kini Joan. Iso nga inggatangan min iti mabalinda balunen iti pagadalan da. Aguray kayo. Anya ka di ti panggapyo iti anak ko. Kaya tiyo ka di nga ampunan? Ay, sana mabalin. Awanton katulungak nga agsapol iti kwarta no ampunan nyo. Ayan ti asawam, kabsat. Hay na, jak mo no sadino ti ayan na ita. Adda babae na. Ngam, baybay aklaeng. Di oray saanan nga gawawid. Anya ko ma, total, awan mo't maitultulong na kanyak. Kasta gayam. Makiasawa ak tulaangan iti baknang. Tapno saan akon nga grigat pay. Uno, ang mga no adam mo yung Amerikano ang mabalin ko apakiasawaan. Tay baknang kumaa. Panagkunam ka di kat day ti solusyon? Baknang lakit di o di mayat. Sige kabsat, agpakada kamin. Sige Kat agyaman ak iti intedyo ka ni Joan ag groceries ha. Kwa, mabalin nyo latang nga umay tumanin ikan. Di oray kaadwan nyo ti itedyon to ag groceries no kayat yo Sige, awan parikot iti dayta. Aniya, ilakom kanyak dagita biskwit kan Diyos. Nay, handa pa'y dilata. Wan, tatadado. Ay, insang perdagiti sa nga iliyaw na ita, para ka dagiti anak mo. Ita, ilakom. Kasano nga amom nga insangpat dagiti sa nga ilimi? Ay, nakitak nga raw. Nakasaritak pa'y idaa iti dalan. Alakid din tata. Gatang mo dagiti biskwit kan Diyos. Kastamot ng dagiti dilata. Inum amin day ta dilata. Ilakom ka di dagita, tapno adamanan isugal mo. Kat? Anya ko ma? Ay, nagdakas mo ti aramid mo. Intanda ka ng dagiti anak mo. Ilakom, tapno at nala ang pagsugal mo. No di mo gatangan, ilakok iti sa balay.
anyamot ta nanang. Apay ngayon lakom dagiti inted da Sir Andrew. Ay, di kan sumanao dita. Ala, rumwara kon. Makaamukan iti kaninyo kadagiti kakabsat mo. Nanang, ingkay ka di manin agsugan. Wana, tabarang ag-triple to igam ko a kwarta. 5 gasod da itoy. No ag-triple, di mayat. Kasanungay no maabak kayo, nanang. Ay, di nakman busiton. Ala, agluto kan to iti kanin nyo. Tayin nakon makisugal. Ay na, mas nanaknak ang pakit din ni Joan ngam tinana. Kanamuyo ka day. Inla ko ni Maria dagiti groceries nga intedyaw para kadakwada. Ha? Ilakla ko na nga rod kanyak. Ang jak ginatang. Tay sugal nan tumatlaang ti mapaglakwan na. Napanakit diin lakaw iti sabalay. Ay, anyan. Ay, kaasi matdadyoan nga agkakabsat. Kahit napanmanan nakisugal. Una yan ti aramid dayta nga ina. Kanayon ko abagbagaan ni Maria. Hangam, apaan nakmat. Awan ka no bibiyang ko kankwana. Gaputasan na siya. Timangmangtad iti ipakpakan na. Kadagiti anak na. Awan ka din mastrakan na trabaho, tata? Ada, no kaya't na talaga ti agtrabaho. Hangam, talaga kit de. Amas kay kaya't dati agsugal. Ngam timanggad. Kastoy laang ti sidaan mi, Sir Andrew. May isa nga itlog nga inpritok. Kat, paggugudwaan mi kadagiti dua nga adding ko. Anya matan. Nagaduti ginatang mi apara kada kayo. Ang kastalang ti sidaan nyo? Ah, Narding. Ingka gumatang iti sidain dagiti ubing. Kaasi damit. Sige, Andro. Daytay naluton. Tapno sa andan nga agluto pay. Wan. Maria, ada maangay a Bible study dito'y paraangan may intun Sabado ti malam. Kaya't ka nga awisan. Dula amin dayta. Tak-tak la dayta iti panagsugal ko. Ada libre amakan, kalpasan ti Bible study. Kaya na dapay itada para kada kayaw. Kasta? Tinasayaat. Awisem kit day dagiti amin akakadwam nga agsugsugal. Tao may kayo mat maki-Bible study. Saan na balay? Tadamat libre amakan. No ada libre amakan. Sige amang ano nakabaybayag mo dayta Bible study. Masikuranak ton Ay na, Mariaya. Maanusam tinakatugaw iti may sangal daw nga agsugsugal. Hanggang masikuran ka no Bible study. Kat para mat iti Diyos dayta. May mayat ati agsugal ngem ti maki Bible study. Ala, basta awisam dagiti padam amanugal. Tao may kayon tumaki Bible study. Ulitak manan Maria. Ada libre amakan. Kaya na dapay itada pagsayaatan. Ay, day talahong ti kayat ko. Day ta itada amakan ken pagsayaatan. Ay, ala, basta umay kayaw. Wen Lisa, iso dumar ay tayon to Sigurado ka kadingad da itada pagsayaatan. Isang matikunan ni tata dahado akaarubak. Hindi na sayat nga rod no kasta. Intayo tadamot pagsayaatan nga itada. Wen Hindi tayayaw, hindi sa na. Wana, adto'y titayak, 20. Ato'y mo titayak, 20, Umunay ti amin. Agyaman tayo. Gaputa na urnong tayo ita dito'y paraangan datatadado para iti daytoy a Bible study. Kamang kami ti may sasimbaan. Kat pagribangan mi ti mangiwaragawag iti sasao ti Diyos. Kat daytoy purokyo ti maysa anastrak mi,
apangibinglayan iti sasao ti Diyos. Gapo taadayumet gayam ti simbaan dito'y ayanyo. Ay, bunot ako na ang baraw. Masakol ang mapan kami pa ijay ili ang makimisa. Kahit dagiti daduma, saan dan amapan? Gaputawan pagplete da. Pagsugal milangan ati pagpliti may. Ay, puno day ta, baraw. Tatalagamat akas ta ti aramin da. Sugal, ti pakaragsakan da. Ala, sakbaya pagsasaritaan tayo ti may papan iti pagsayaatan nyo ditoy. Kayat ko pa iti mangibinglay iti sasaw ti Apo. Iti Proverbio 10:23, kunana, maag ti tao, apakaragsakan na ti agaramid iti dakes. Pakaragsakan ti nasaririt a tao, ti kinasirib. Kakabsat, saan a kinasirib ti aramid a panagsugal. Amuyo dayta, gaputa da kayo amismo ti makapaneknek iti dayta. Ti Diyos, saan na bindisyonan dagiti agaramid iti saan a nasayaat. Ngarod, ilinteg tayo ti madi nga aramid. Tapno maayayo ti Diyos kada tayo. Mangpanunod tayo iti mabalinyo a pagkwartaan dito'y purokyo. Asaan asugal kakabsat. Anya kumangay data? Mabalinyo ti agkanchilyo. Da kayo ababae. Ken daduma pa'y mabalinyo nga aramiden. Amo ka ti aggansilyo. Ngam awan igatang ko iti sinulid. Di kay agdanag. Da kami ti makamo iti dayta. Sigurado kayo? Si dadaan kami at tumulong kadag iti si pupuso nga agbalbaliw. Manumot ten abulan at itay nagsugsugalan niya, Lisa. Mayat mat gayam da ito aramiden tayo, Maria. Adon tinagansilyo, kat sigurado, adon tumanan ti kwarta. Wen nga rod, oray siya ka. Kayat ko asursuruan amin, tapno saan laang a panaggansilyo ti aramida. Kandag iti daddo mamit, agar aramid da iti dekorasyon. Nagpipintas mat ti inaramid da, at dapay Christmas tree. Wen nga rod. Mayat mat gayam da ito eh. Kan tunggal Domingo, umay da kabsat Andrew kan kabsat Narding, kat agfe-fellowship tayo. Amom, Lisa, naamiris ko, saan a nainsiriban ti sigod nga aramid tayo? Aday talag sugsugal ti aramiden tayo. Amom ka de, ultimo matgadan ti anak ko ani Joan kat alaag pa'y nga isugal. Ngam maabaklat tamit. Manmano ang mga baka. Oray siyak, Maria. Ngam iti da ito inted da trabaho kada tayo. Makuna akanayo nak amang abak. Gapot na awan abak ko. Wen kan awan sa baling aramiden tayo, no di aggagat. Iti kasta, adalata mabayalan a finished product tayo. Wan, agagat tayo. Taimbagla a pangalaan tayo iti balon dagiti anak tayo nga agiskwela. Anya ti makunayo ita dito'y purokyo, tatadado. Nagbalbaliwan dagiti kapuro kaak barok. Awanan ti agsugsugal. Gaputa makumikum da iti pagkwartaan da. Andrew, tunggal malabsan ta paraangan. At da babaeng aggangansilyo. Wenarding, kaya't maragsakan iti dayta. Saanen nga iti sugalan ti ayan da. Gaputa ag-umong da iti paraangan da nga gagansilyaw. Ket iti matlalaki, agaramid da iti lamisaan kan tugawan. Madaydayaw ti Diyos, gapo iti dayta, tatadado. Naimbag ta da oras ni Padre Pablo nga inmay diti purokmi, kabsat Andrew. Nagapura api manaw, tamang misa iti sabali pa'y apuro. Maragsakan ni Padre Pablo, gapo taado kayo anak kimisa. Ngamawan sa bali amas maragsakan, no di ti Diyos. Ay, pagyamanan mi unay, gaputa da kayo tinagbalin nga instrumento, tapno makaamiris kami, kat masurutan mi tinapudno adalan. Nagbalbaliw kamin iti dayto apurok, kat ituloy mi ti agdaydayaw iti Diyos. Maragsakan ti Diyos iti dayta, kabsat Lisa. Ala, ituloy yo ti agbalbaliw, kan ituloy yo ti agdaydayaw iti Diyos.
tapno maragsakan ti Diyos kada kayo. Maag ti tao apakaragsakan na ti agaramid iti dakes. Agamiris kat soroten tinainbag asursuro, tapno ti Diyos, maragsakan kan ka, kat bendisyonan na ka. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.